Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, lansa rezultadu peskiza buka tuir graduadu sira ne'ebé durante ne'e tuir ona formasaun iha sentru formasaun akreditadu. Ba jornalista sira, Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça hateten, lansamentu rezultadu peskiza ida-ne'e ba graduadu sira ne'ebé tuir ona formasaun husi tinan 2018 to'o tinan 2022. No agora lansa fali ba tinan 2023 nian, hodi bele hatene tuir formandu sira-nia pozisaun to'o ona iha ne'ebé. Ita-boot sira akompaña hela, halo lansamentu ba peskiza kona-ba graduadu sira ida ne'ebé maka tuir tiha ona sira-nia formasaun iha sentru formasaun akreditadu durante ne'e, husi 2018 mai to'o iha 2022. Agora ita halo fila fali lansamentu ida-ne'e iha tinan 2023 ne'e. Atu hatene katak ita-nia formandu sira-ne'e, sira-nia pozisaun iha ne'ebé. Depois de sira tuir formasaun, sira agora iha ne'ebé. Nia informa, totál formandu ne'ebé gradua tiha ne'e hamutuk ema na'in 6216, ba iha entrevista ne'e iha 400, no husi 400 ne'e, pursentu 66 feto, no mane iha pursentu 34. Ho peskiza ida-ne'e, bele dehan tinan 2023 ne'e, balansu ba peskiza ne'e, pursentu feto aas liu kompara ho mane sira. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.